Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 28 Avril, annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, sa ki dimoun i konnen konman Pale Sheikh Khalifa La Misère, i aprezan sipoze vin en lotel e sa proze in ganny prezante avek piblik. Lotorite Lapes Sesel, SFA, in prezant rezilta letid lo krab ziraf avek son bann diferan partner. Osi dan bilten, anba proze SLAM, SAREP in prezant bann posters avek son bann partner pour ankouraz bann paran avek zanfan 0 a 5 an pour lir e rakont zistwar avek zot zanfan. Touzour dan bilten, Jerry Nakoura, en etidyan Lakademi Tourizm, in rankontre Minis Tourizm apre ki in sov lavi en kliyan dan lanmer pandan letan ki ti pe fer leksperyans travay avek lakonpannyen Mason. Annou vwar bilten an detay. Proze pour konstri en lotel La Misère kot Pale Sheikh Khalifa i ete, in ganny prezante avek piblik, sirtou bann rezidan La Misère. Sa lotel 5 zetwal ki sipoze fini konstri an Out 2026, i sipoze annan 54 lasanm e sis vila. E pour konstri sa lotel, i annan striktir ki dan sa landrwa ki pou ganny demoli konpletman, i annan ki pou ganny demoli parsyelman, e i annan ki pou reste parey. Kot sa rankont ki ti fer kot biro ladministrasyon distrik Grand Anse Mahé, ti annan konsiltan lokal ki pe travay lo letid lenpak lanvironnman, EIA, arsitek e avoka sa devloper, reprezantan Departman Lanvironnman, MNA Grand Anse Mahé, parmi plizyer lezot dimoun. Zabitan La Misère e lezot dimoun ki ti anvi konn plis lo sa proze lotel ki sipoze konstri kot ansyen Pale Sheikh Khalifa, ti ganny sans swiv e demann kestyon lo en prezantasyon ki reprezantan sa devloper ti fer lo sa proze kot biro ladministrasyon distrik Grand Anse Mahé. Sa ti dan kad prosedir letid lenpak lanvironnman, EIA, nivo 1, ki bezwen ganny fer pour bann tel proze sa lanpler. Se lakonpannyen Ecosol ki konsiltan EIA pour sa proze, e kot sa prezantasyon ti osi annan arsitek ek enzenyer sa proze, avoka e reprezantan finansyel sa devloper. E dan lasal ti annan plizyer zabitan, manm Lasanble Nasyonal pour Grand Anse Mahé, Waven William, manm proporsyonnel Lasanble Nasyonal, Flory Larue, reprezantan Departman Lanvironnman e reprezantan diferan lasosyasyon. Avan ki diskisyon ti konmanse lo sa proze li menm, enn bann pwen ki ti premye pour monte ti konsern konpansasyon ki zabitan sa distrik ti gannyen an 2009 ek 2014, swivan kontaminasyon delo letan sa pale ti pe ganny konstri. Whoever raised a claim, that claim was paid in full without any deduction whatsoever, in spite of the fact that there was no evidence to prove those claims. And the project owner was not given any proof, and it was not, strictly speaking, legally speaking now, I'm not trying to minimize anything on the part of the project owner, but strictly speaking, it was the contractor who caused this problem. And I have written confirmation from Mr. Francis Cheng Sam, who was the lawyer for the owner in the court in the 2014 case, and Mr. Bernard George, who was the lawyer for the claimants in the case, that every single claimant has been paid. Now, the first set of claims, which arose in 2009, were paid by way of a lump sum payment to the government of Seychelles. In 2014, which is 5 years after the initial claim, Mr. Bernard George comes along with a set of new 190 claimants, some of whom I think were also in the earlier global settlement agreement, I'm not sure, who claimed an aggregate amount of 8,527,583 as personal damages. I appreciate you gave us on the second case the amount what was paid and you put it up there. Thank you very much. But can you do that also for the first amount? What was paid? Can you ask those people, and we want the amount? That's one. Number two, the crops and all that. How did you get to that number? After the incident, the government authorities took their, you know, due process. Inspectors went to the site, they made their own assessments, and they informed the project owner that, look, as a result of our inspections, as a result of our investigations, as a result of our interviews with all the residents, this is the amount being claimed. I'm not even sure what that amount was because I wasn't there at that stage. Sa devloper ti'n deza ganny laprouvasyon Departman Tourizm an Zilyet 2021 pour li kapab ganny lasanm neseser dan kad son proze. E sa devloper ti osi ganny laprouvasyon an prensip avek SIB an Septanm 2023 pour ki sa proze i pas atraver EIA. Sa lotel senk zetwal i sipoze annan 54 lasanm e sis vila, e an prensip fini konstri an 2026, apre ki tou prosedir EIA in ganny swiv, e dapre reprezantan Departman Lanvironnman kot sa miting, apre ki gouvernman i donn son laprouvasyon final. Dapre prezantasyon ki ti ganny fer, pour konstri sa lotel, i annan striktir ki deza egziste dan sa landrwa ki pou ganny demoli konpletman, i annan ki pou ganny parsyelman demoli, e i annan ki pou reste parey. Sa enn batiman ki pli ba pou ganny eleve pour vin menm oter ki sa enn pli o, e pou annan en swimming pool lo twa sa batiman. Konsern ki zabitan ti annan lo sa proze ti varye, i annan ki ti anvi ki grander sa proze i ganny revwar, i annan zabitan ki ti konsernen avek tapaz e trafik ki pou annan pandan konstriksyon, risk kontaminasyon delo, kantite delo ki sa lotel pou servi par zour e benefis sa lotel pour pei. You were giving a plot of land to stay there, live there, and not to build a hotel. First and foremost, SIB shouldn't have not given this plot of land to do that. SIB actually is telling all the Seychellois people to develop their plot of land in a sustainable manner. Okay? Is this construction in a sustainable manner? Is it going to be in a sustainable manner? Look, I'll tell you. 100%. As far as I'm concerned, it's a big ship in concrete. This is not possible. Me, I left my farm actually and my market to come here and put this in front because I'm a very concerned citizen, that I feel that money can do anything. But as the Seychellois people, now we have to take our stand and believe that we as Seychellois, we can develop our land in a sustainable manner. And all the rest of the developers should be doing the same as well. Look at this project with an open mind. Do not be overly cynical. And the reason for that, for my appeal is that you look at the conduct of this particular project owner. Look, this project owner is committed to the development of this country. They like this country, they like to put their money here. 1 minute. Yes, yes, the same owner. Now let me tell you why. I'll tell you why I'm asking you to trust us. Because this particular project owner has actively taken part since two decades now in the development of infrastructure and other amenities in this country. Now, I've got a list here of 14 projects. I don't want to go through all of them. I'm talking about values like $30 million, $25 million, $15 million. Now, these are amounts which this particular owner has donated to the country, has set up infrastructure facilities like street lighting, hospitals, medical centers, housing, boats for your Coast Guard. Approach this with an open mind. This is not one of those fly-by-night operators who comes here and, you know, is trying to make some money out of the country. This is not that scenario at all. You have to understand that the questions raised are very genuine because we had had the experience of the previous pollution, which we bear in mind. La Misère and maybe the district authority forms a committee because you presented us with a lot of things, technical issues, you've discussed, you've met with PUC, but we don't know what has been discussed and agreed upon. And I disagree with the system you're gonna build, and I want you to put the pipe, because you're gonna upgrade the pipe from PUC, from Hermitage behind the hospital to bring up again. You might as well put another pipe and bring that water down to sea level and send it to Providence at the treatment center and let them sort it out. I don't want that water in any rivers at La Misère. With the 7th December blast in this country, and with a sudden shortage in what is called hardcore fill material, which is very needed for construction, backfill, et cetera, roads, foundations, we did pose the question to the client, would there be a possibility to have concrete rubble that is broken down in these large 1-meter blocks and provided? The client's gone one extra. They've agreed and made a commitment that not only will the larger blocks, they will have a crusher to reduce these larger blocks to usable 150 to 350 mm diameters. All of this, with the permission of national government, will be provided to the district administration, transported in the contractor's trucks, brought down to an agreed location where National Development tells us to place it, then the community can come to site with their own transportation and come and collect this rubble until such time that it is completely finished. Konsiltan sa proze pou aprezan bezwen travay lo rapor EIA ki dimoun pou answit kapab konsilte pandan 14 zour. Alokazyon Lazournen Mondyal pour Sekirite e Lasante dan Travay, Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, in dir ki sa i en loportinite pour sansibilizasyon lo bann risk ki pe aparet, ki annan lyen avek sekirite e lasante, eskiz mwan, dan landrwa travay, ki souvandfwa i ganny neglize. Minis Francourt ti pe fer sa referans avek tenm ki Lorganizasyon Enternasyonal pour Travay, ILO, in swazir sa lannen, ki asir sekirite e lasante dan landrwa travay dan en klima ki pe sanze. Minis Francourt in kontinyen son mesaz an dizan ki gouvernman in konmans en prosedir pour revwar lezislasyon lasante dan landrwa travay pour ki Sesel i azour avek lezislasyon ki osi adres proteksyon travayer kont bann risk ki kapab arive alavenir. Minis Francourt in osi fer rapel tou bann anplwayer lo lenportans donn zot anplwaye en landrwa travay ki sen e an sekirite, ki pran an kont bann posibilite ki annan sanzman dan lanvironnman travay. Lotorite Lapes Sesel, SFA, in prezant avek son bann partener rezilta letid lo krab ziraf dan en latelye ki zot in fer resaman. Sa i dezyenm letid ki fer lo sa lespes depi 1995. Bi se pour anmas lenformasyon lo akse, labondans e labita krab ziraf. Se CECAT Ocean 5 Project e Linyon Eropeen ki'n finans sa letid. Sa letid in fer pour 6 mwan ant Desanm 2022 ziska an Zen 2023 dan set rezyon lo Plato Mahé avek bi etabli sitiasyon krab ziraf e evantyelman annan en lide kantite stok ki annan. Dan sa letid, zot in dekouver diferans an term groser, distribisyon, labondans e lakantite mal e femel krab ziraf ki trouve dan serten rezyon lo Plato Mahé. Sa dernyen survey dan sa western region, ki en pti pe pli outer lo Mahé Plateau, pa ti'n survey. So nou, nou'n survey, in montre nou ki dan sa area osi i annan labondans krab, e i ti turn out ki i ti pli productive, konmsi in terms of kantite ki nou'n tyonbo ek zot groser tou, ti pli, ti the highest konpare ek lezot rezyon ki nou'n survey. Dan sa rezyon nou pe prezimen ki lapes i minimal konpare avek dan sa rezyon ki nou dir Leg 3 dan Topaz area, the southern area of the Mahé Plateau, ki'n frekante over more than 30 years, ou pe regarde. Madanm Gabriel in dir ki avek lenformasyon ki zot in gannyen, zot pa kapab defini si i annan en logmantasyon ouswa en bes de lakantite krab ziraf. Zot bezwen kontinyelman fer letid. Lo sa survey ki nou'n anmase la, i pe montre nou zis en snapshot. So nou bezwen fer lezot study, nou bezwen anmas bokou lenformasyon parey dan lapes li menm, ki nou dir en fishery dependent, nou anmas bann catching effort, ki kapab donn nou plis rezilta or data pour nou kapab dir be stok i koumsa. So pour le moman, sa ki nou'n gannyen, i montre nou zis en pti snapshot, sa distribisyon, son labondans, kekfwa diferans, kekfwa dan size, dan groser, dan diferan seksyon lo Mahé Plateau. The next survey will also depend lo sa fishery dependent data ki nou pou anmase, si reliable to do the survey every 3 to 5 years and to get the snapshot of ki mannyer sa stok or distribisyon pour regarde si i annan spatial differences, meaning like i santi krab i sorti from en rezyon i al dan en lot rezyon, so nou kapab pick these up. Enteresan e enformativ i bann mo ki drayver taksi in servi pour dekrir formasyon lospitalite e pran swen avek kliyan ki zot in partisip ladan boner sa lannen. Se Departman Tourizm, an kolaborasyon avek Groupman Servis Ofisyel Destinasyon Taksi ki'n organiz sa formasyon. Bann partisipan in resevwar zot sertifika dan en pti seremoni. In donn mwan en pti tip, 10 ero an plis. An retour, mon ouver mon kapo loto deryer, mon fer li en kado, en paviyon mon pei. I dir mwan, "Oh, my friend, I will put on my house." Mon dir, "Of course, sure." Drayver taksi, Roger Tirimulji, pe rakont en zistwar lo ki mannyer in tret enn son kliyan. Ki mannyer pour trete, fason pour akeyir e reprezant Sesel byen avek kliyan, i parmi bann keksoz ki en gran group taksi drayver in aprann dan formasyon lo pran swen avek kliyan. Se Sekreter Prensipal pour Tourizm, Shirin Francis, ki ti prezant bann sertifika e en tokenn avek bann drayver taksi pour zot partisipasyon dan sa kours. Donn nou bokou bagaz ankor pour nou kapab promot nou biznes. I annan bann eleman teknik ki petet nou pa ti konnen, ki'n ed nou si oule pour nou kapab promot taksi li menm avek kliyan. Mon krwar i enteresan, i en pa an avan. Bann senp pti keksoz ki petet nou pa ti pe fer. War, bonzour, enn de bann keksoz koumsa, ki la nou realize pour dir be sa i senp, me i enportan pour nou. Se Departman Tourizm avek Groupman Servis Destinasyon Taksi Ofisyel ki ti organiz sa formasyon. Servis Destinasyon Taksi Ofisyel i en platform nimerik ki bi i pour anmenn tou drayver taksi ansanm pour bouz devan. Official Destination Taxi Service i en group partnership bann taxi drivers kot nou'n zwenn ansanm pour nou bouz lo laspe e-commerce, kot nou fer en website pour nou konmans vann nou servis taksi an deor Sesel. E sa training li menm li, sa i en plus akoz ki nou bann partners ki nou travay avek i dan lendistri touris, e pour bouz lo sa nivo standar, nou bezwen definitivman upgrade nou servis. Nou deza nou pe fer li, me selman plizyer landrwa, parey dan plizyer lotel, toultan zot fer bann refresher course lo kalite servis, customer care. Osi, nou fini ganny koze avek Minister Touris, kot nou pe ganny lapwentman pour nou zwenn li, kot lo destinasyon Sesel enternasyonal, ler Departman Touris pe vann, kot nou kapab pous biznes taksi, kot nou pa bezwen zis asiz dan laliny pour nou ganny biznes, kot nou ava osi annan website ki pe fonksyonnen pour nou kapab ganny biznes osi. Sa formasyon ti osi fer bann drayver taksi rapel bann teknik ki zot i devret konnen. Parfwa nou, kanmenm nou ti pe fer sa travay, defwa nou forgotten what are we doing. Nou bliye si pour fodre nou ouver laport pour en touris antre ladan, oubyen nou bliye dir mersi, donn li en ponnyen. Me atraver sa training, in donn nou sa bagaz. E mwan, partikilyerman, mon pa pou bliy sa zanmen. Sa in antre dan mon laservel. E pa zis touris, i mon local people. E menm keksoz ki ou fer avek en touris, menm keksoz ki ou fer ek ou sitwayen. Lo kote tourizm, Minis pour Zafer Etranze e Tourizm, Sylvester Radegonde, in felisit bann drayver taksi e koz lo lenportans sa lendistri annan pour anmenn pei lo en standar o. Travay ki zot fer i avek touris. Viziter i sorti al dan restoran. Ler pour restoran, i telefonn en taksi pour anmenn li dan restoran. I telefonn taksi pour vin sers li. I telefonn en taksi pour fer li al fer letour zil. Me pour sa touris kontinyen vin Sesel, kontinyen servi taksi, kontinyen servi nenport ki servis ki nou annan, nou bezwen vreman alaoter. Pa neseserman zot ki la dan sa lasal, me tou dimoun konpran Sesel konman i sa lendistri touris ozordi, i en lendistri ki konpetitif. Prezan, en touris ki'n tann nonm Sesel, ouswa ki'n vini en fwa, si i deside plan son vakans ankor en kou, kwa ki pou fer li vin Sesel? I Seselwa, zot zanti, zot poli. Mon bann koleg, parski zot koleg avek mwan dan sa lendistri, si nou pa fer atansyon, si nou pa aranz nou, nou tou, sa lendistri pou pas atraver ledwa, i pou ale. Bann drayver taksi i swete pour kontinyen sa partenarya avek Departman Tourizm pour plis formasyon e ankouraz lezot drayver taksi pour partisipe. Sesel e lezot pei was Losean Endyen in asiste en konferans ki'n fer Moris pour desid lo bann mezir pour zot lit kont trafik e labi drog dan larezyon. Bann partisipan i oule ki sa rasanbleman i vin konman en forum pour bann pei was Losean Endyen dan lalit kont drog. Bann Parmi bann desizyon sa konferans, in anons ladopsyon en stratezi pour lit kont drog. Sa i enkli kreasyon en forum ki pou anmenn ansanm bann lazans nasyonal kont drog dan bann pei larezyon. Minis Errol Fonseka, Minis Patricia Francourt e Minis Peggy Vidot in reprezant Sesel kot sa konferans. Etidyan Lakademi Tourizm, Jarius Anakora, in rankontre Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, apre en zes eroik kot in sov lavi en kliyan ki ti an detres lo bato Mason's Travel, kot i ti pe travay pour ganny leksperyans dan sa lendistri. Apard Minis responsab pour tourizm, Sekreter Prensipal pour Tourizm, reprezantan Mason's Travel, reprezantan Lakademi Tourizm e manman Jarius ti prezan kot sa seremoni pour rekonpans li. Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, ti remersye Jarius Anakora pour son zes eroik pour sov lavi en kliyan, en zonm ki ti an detres lo bato lazans Mason's Travel, kot i ti pe travay pour ganny leksperyans dan sa domenn. Jarius ti rakont Minis Radegonde e bann envite ki ti pase sa zour. Ankor bomaten, ti'n fek koste Saint Pierre, prezan mon ti'n al deryer pe donn dipen pwason. Konmsi mon'n vin deryer pe donn dipen pwason pour montre kliyan, apre zot vin, zot ti portre. Prezan tou dimoun ti devan, ti annan zis mwan deryer avek mon lot koleg Rihanna. Rihanna li ti devan kot bar li. Prezan ti annan, nou ti'n fini dir zot pa bezwen mont par deryer nou, akoz larout ti en pe for, i monte, kan nou deryer i monte devan. Prezan li mon krwar li ler larou a kliyan premye kou, ler larou in monte li, mon krwar in al anba la, prezan in tap son latet. Akoz ti annan a lot kliyan ki ti pe get pwason bor mwan, ti'n dir, i dir mwan koumsa si enn laba i oke. Prezan kwa ki'n fer mon remarke ki sa touris, sa mesye konmsi pa ti normal, akoz i mannyer i ti pe flote, prezan son mask ti dan son likou. Konmsi, konmsi mon pe gete, mon gete apepre, petet pa en ta letan, selman mon gete, mon war son mask dan likou, mon vin konnen ki la i annan keksoz pa normal la. Konpran mwan? Prezan mon tir mon bann zafer lo mwan, mon bann keksoz dan mon pos, mon pran, mon balans lanmen la lo dan bato, mon keksoz lo mwan, mon tire. Prezan mon sot dan delo. Wi, prezan mon sot dan delo konmsi. Mon ti en pe per mwan konmsi, ou konnen. Mon pa ti konnen ki mon pe fer, selman mon fer li. Wi, mon sot dan delo, prezan mon fini war son lizye in ouver labous koumsa anba delo, akoz mon sot anba delo direk, mon lev kot li laba mwan. Prezan kan mon leve, mon met li koumsa, apre la mon kriye. Prezan Rihanna ki'n kriy tou dimoun lo bato, akoz mwan mon dan delo, mon pe apiy lo li, apre mon pa'n tro kapab kriy for. Prezan Rihanna in kriy tou dimoun devan. Prezan in vin, la tou dimoun in vin deryer. Prezan bann lekip bato in sot dan delo, in ed mwan lev sa msye anler. Mwan zis mon ed li sipor lo mwan pour eski ler bann la i vini. Prezan apre nou'n leve, met li anler, met li, nou fer, kaptenn bato, Kenny, in tap, in fer son CPR, in zis pez son vant prezan, in vomi bann delo disan, lekim, epi delo, koumsa in sorti. Prezan la apre in konmans respire. Avan sa i pa ti respir ditou li. Konmsi lalev ti'n fini ble, mov, bann zafer. Prezan apre in konmans respire, in respire, in met li dan recovery position, parey in ganny dir nou. Apre nou'n pran bann soz ki met lo, ki kliyan asiz lo la, nou'n pran nou met dan dinghy. Avan sa, mon bezwen dir, ler nou ti'n fini, in fini arive, nou'n fini call lanbilans nou. Pour lanbilans vin zwenn nou lo Lans Cote d'Or. Prezan nou zis nou'n pran bann keksoz ki en pe soft, nou'n met dan dinghy, parey kousen dan kabin, nou'n pran nou met dan dinghy. Apre nou'n pran li, nou'n lev li, nou'n met dan dinghy, kat, mon krwar kat, nou ti al ater. Nou ti ale, nou ti anmenn li. Prezan nou ti ariv ater, lanbilans pa ni ti ankor, son madanm ti vin ek li. Prezan ler ti ariv ater, lanbilans pa ni ti ankor arive, in esper. Ler nou'n ariv ater, mon'n demann en dimoun pret call, mon'n fer ankor en call, mon'n call lanbilans. Zot dir pres pour zot arive, apre bann la pa'n kapab, zot pa'n kapab koste dinghy ek lans akoz larout ti en pe for. Zot koste dan problenm bato, zot in bezwen reste en pe dan kre, mon'n vin ater, ler lanbilans in vin la, zot in koste, apre zot in met li dan lanbilans. Wi, apre in fini. Wi. Ou konsider ou konman en nazer oubyen ou zis pa konn noye? Non, Mon pa pou dir ou, mon pa tro tro konn naze, selman mon pa pou noye. Mon konn flote, bann zafer koumsa, basic. Wi, so, en keksoz koumsa mon kapab fer. Minis Radegonde in lo non gouvernman e son minister remersye e souliny lenportans ki aksyon Jerius i annan. Jerius, mon ti oule zwenn ou personnelman pour mwan dir ou mersi. Pour felisit ou e dir ou mersi pour sa aksyon eroik ki ou'n fer. Mon konpran ou'n ed, menm sov en viziter. So, mon kontan sa lespri, sa leroizm ki ou'n gannyen, refleks, mon konpran ti vit, sot dan delo, e ou'n sov lavi en viziter. So, which is great. Sov lavi nenport ki dimoun, mon krwar i en keksoz fantastik. Me sirtou dan bann sitiasyon kot petet andeler nou oubliye ki nou met nou lavi osi dan danze. E mon kontan ou pa'n reflesir de kou. Mon asire ou pa'n reflesir de kou. Nou en dimoun i dan en problenm, ou'n sote. E sa i en lafyerte, i en lafyerte pour ou personnelman, pour ou fanmir, manm, lafyerte pour STA, lafyerte pour Mason avek lekel ou pe fer ou attachment la. Mon ti oule zwenn ou, mwan personnelman konman Minis Tourism, dir ou konman mon apresye sa bann zes koumsa, ki sov lavi en viziter. I sov nou apre tou bann latet fer mal ki nou bezwen al eksplike konman en viziter ti glise, ti tap son latet, although aksidan i arive partou. Me sa keksoz se ki en piblisite koumsa, parski i annan reperkisyon. Sa touris pou ale, i pou koz ek son fanmir, i pou koz ek son zanmi. E ou dan en fason, bon, inosan, ou'n ede, si ou le, pour donn Sesel, kontinyen mentenir Sesel konman sa repitasyon kot dimoun i kind, dimoun i azir e i pran swen avek lezot. So, my brother, felisitasyon, e mon really kontan, mon fyer, mon really fyer. E manman Jerius i dir ki i tre kontan ki son garson in ganny rekonnet e ki in fer en tel aksyon pour sov lavi en lot dimoun. Mon kontan, mon apresye ki zot in rekonnet ki'n fer. Mon remersye zot, espesyalman 6 mwan mon garson pa'n ek mwan, i pa fasil. Mon remersye Miss Jeannie, ki'n laba in ankadre li konman en dezyenm manman. I annan bokou dimoun ki'n ed li, i annan Madanm Michel kot in ete, i annan son tantin osi, konmansman ki'n la, i annan son bann koleg. La i annan enn, pa tro konnen si Natalie menm, i dir mwan parey son dezyenm manman. Konmsi zot in ankadre li, ou konnen, menm si i pa ti ankor fer sa, zot ti still ankadre li. Sa size pou osi dan prosen progranm tourizm Nou Biznes. Pour ede avek devlopman langaz, sosyal e laprantisaz dan bann zanfan aze 0 a 5 an, SAREP in prezant bann posters avek son bann partener. Sa aktivite i dan kad proze Sesel Lir Avek Mwan, SLAM. Sa in fer dan en seremoni resaman kot Bibliotek Nasyonal. Se 11 artis Seselwa ki'n design sa bann posters ki pou ganny mete dan plizyer landrwa tel ki lekol byento. Diferan partener SAREP tel ki ledikasyon e lasante ti ganny prezante avek bann posters dan en seremoni. Sa bann posters i nou main campaign tool. I sa zouti ki pou ed nou proze spread son mesaz lo lenportans reading across the nation. Nou annan apepre 250 e tou sa ki la lo latab, e nou annan sis billboard size posters. Nou bann billboard posters, nou pral met li dan bann landrwa pli tar, pour met dan bann lakres kot i annan pti zanfan, bann health centres, community development pour met dan bann DA's offices, NCC, IECD, Liniversite Sesel ki pe travay very close avek nou lo sa proze. Sa aktivite in fer pour komemor Lazournen Mondyal pour Lir e Drwa Doter. Anba proze SLAM, Sesel Lir Avek Mwan, avek bi ankouraz bann paran avek zanfan 0 a 5 an pour lir ouswa rakont zistwar avek zot zanfan toulezour. Pandan son ladres, en o zofisye SACOS, Daniel Belmont, in met lanfaz lo lenportans lir. A good education and a bright future begins with turning of pages. When a child learns to read, they unlock a world of possibilities. They discover heroes. They explore distant lands and develop critical thinking skills. As they grow, they become informed citizens who contribute positively to our society. Let us remember that each poster represents more than ink on paper. It symbolizes hope, curiosity, and the promise of a better tomorrow. Let us encourage our children to read voraciously, to explore libraries, and to cherish the magic of words. Together, let us create a nation of readers, a nation where every child's potential is nurtured, where dreams take flight, and where the love for learning knows no bounds. I annan lezot aktivite ki SAREP in fer pour komemor sa lazournen pandan sa semenn. Mizisyen Barry Gonthier in lans son album enstrimantal sa semenn. Seremoni pour lans sa album ti fer dan prezans bann dimoun ki'n ed li dan son parkour mizikal, tel ki Patrick Victor, Jimmy Savy, David André e plizyer lezot dimoun. Msye Gonthier i rakont nou son parkour dan lanmizik. Mon'n vin ek sa album ki ti en lenspirasyon ankor depi, si mon pa dir, apepre 5 an pase. Pour mwan kapab met en mark en kou ki mwan osi mon deza en artis dan Sesel, mwan osi mon deza en mizisyen, ki mon ava travay lo keksoz. Me mon ti anvi fer son album sante, ki mon pa'n tro ankouraze ler mon'n regard en pe sa sirkonstans piratri ki nou tou nou konnen ki afekte bokou mizisyen Sesel. E mon'n dekouraze dan sa sans. Apre, diran sa bann letan la, mon'n repran, mon dir, ok, mon a fer reviv en pe sa bann sanson ki lo mon album actually ozordi. E bann sanson ki mon'n practice avek, mon'n grandi avek, mon'n zwe avek, ki mon'n devlope, mon'n ariv koumsa ozordi. Pour mwan fer sa album, in pran mwan apepre 2 an edmi. E ler mon ti ganny sa lenspirasyon, ankor enn fwa, mon ti apros NCF avek NACC, e mon ti met mon proze devan zot, e zot ti welcome sa a ker. E fot espere i ava egey en pe leker bann Seselwa, bann dimoun en pti pe a laz, menm bann zenn, e menm i ava pers petet enternasyonal ki mon pe swete, lo kestyon touristik, kot nou kapab met en pe zimaz, en pe ek sa bann melodi, e donn li en pe sa plis sa valer ankor. Mon lavi dan lanmizik, sa lenspirasyon in konmans byen zenn. Mon, si mon mazin a laz 10 an, 10 an a 11 an, kot mon'n konmans ek en pti, pti lakordeyon ki mon ti vwar laboutik la kot Camion Hall, e mon paran ti donn mwan larzan, mon ti pran mon bis mwan menm, mon ti desann, mon ti al aste, mon kot lakaz. Mon parkour in konmans la, mon konmans denote, 5 er bomaten, leve, denote, fer tapaz, mon manman nek aret fer tapaz, ankor granmaten, met ou pare pour al lekol. Mon'n ale koumsa, mon'n rankontre bann lezot mizisyen. Apre NYS, mon antre dan lemonn lanmizik toudilon. Diferan kad mon'n ale, mon'n zwenn diferan mizisyen e diferan artis. Lansman sa album pou en size dan nou prosen progranm Tremolo. Vwala, nou'n ariv a lafen nou bilten nouvel pour la ozordi. Mersi pour swiv.